Ciaŋ luthä min di luɔm ni ji̱ dhɔaarun. Ciaŋ luthä min di luth ni nɛy diaal ni la family min dɔ̱diɛn kä community. Lar kɛ jɛ gua̱a̱ ɣöö cikɛ gaat kärɔ̱kiɛn dee tekɛ luthdä. Amäni nɛy tin kɔn la diëëthkiɛn bä dee gaatkiɛn dee luɔth. Kɔ mi wä luth ti thi̱n bi ciaŋ ɛn ciaŋ kɛn gaat ba ciaŋ mi gua̱a̱. Aleluya. Kä mi wä gaat wä tekɛ luth kɛ diëëthkiɛn bi ciaŋ dan in ciaŋ kɛn ciɛmanikiɛn. Bika ciaŋ cieŋ ti gɔw ti bikɛ dual kɛ lat kä mi jiɛk. Ɛnɔ. Cɛ cu jɔɔc gua̱a̱ ɣöö ca liŋ kä ca nhɔk. Kɔ ɛ letter mi gua̱a̱r kɛn i̱ ciɛ ma nyuur kɔn in tämɛ. Ruac kɔn gua̱a̱ mɛ, ca gɔ̱a̱r kɔn in tämɛ. Banɛ rɔ luɔth kam ni kɔn. Banɛ family ni ti kɔ̱kiɛn banɛ kɛ luɔth. Ɛnɔ. Kä banɛ ben compare bä kɛ ta̱a̱ dhɔaran kɔn nɛy ti cual i̱ Nuäär. Luth kuɛ lät kä kɔn lät i̱ cirɛ mi in tämɛ. Ku kɔn lɛ pay jiäkni jɛ kiɛ tɛkɛ kɔn ni wal ɛ cɛ bath. Ɛnɔ. Ɛmɛ den thi̱i̱n rɔ kɔn kɛl kɛɛl. Kɔ ɛ ruac Kuɔth kɛnɛ culture jälɛ kɛɛl. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ruac Kuɔth kɛnɛ culture jälɛ kɛɛl. Ɛnɔ. Ala gök mi cɛ ben rɛy dhɔaarun. La wëë kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn jäl kɛ culture ɛmɔ. Haleluya. Amen. Kuoth gua̱a̱. Kuoth gua̱a̱. Kä culture kään ni ciɛk mi ɛn guɛc jɛ rɛy dhɔaaran kɔn Nuääri. Luth tɛth thi̱n iwal. Ciaŋ gɔy tɛth thi̱n bä kɛ pek ɛ ci duɔth jɔk. But kɛ tam mi te kɔn thi̱n ɛ cɛ te mi ci rɔɔdɛ gɛɛr. Ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ gɛɛr. Kä mi ɛn guɛc jɛ lɛɛr amäth la jiäkä jɛ. Cɛ wä gɔ̱a̱ŋni kä culture. Haleluya. Amen. Min wä jiäk cɛ wä jiäkni kä culture ani jɔk mi. A cɔɔk tekɛ mi cɔal technology. Cɛ tha̱a̱ŋ culture dan ban jɔk. Cɔɔk ti ŋuan lɔ̱ŋ ti mɛt kɛ na. Kɛn tɔ̱tɔ̱ni ca culture an ca reduce ɛ kɛn. Pekɛ ci duɔth jɔk. Cäŋ rom ni wut mi di̱i̱t kɛnɛ gaat. La ja guieny kɛ a gɔaa a dee raan cuɔ̱ŋ bä mi kui̱ duɔ̱ɔ̱p. Dee wut di̱i̱t lɛ kɔn wä ri duɔ̱ɔ̱p bi kulɛ kɔn, ri ɛ ben jek ɛ jɔak. Bat ɛ wal cɛ te ti ŋuan lɔ̱ŋ ti ca attention an ca naŋ ɛ kɛn. Example mi jɛ raan rɛy duɔ̱p dak ɛ lɔ̱ŋ ɣöö di thil earphone. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Deri ɛ cu tuɔk kɛ mi liŋi dit liŋi kɛn ta̱a̱ jalu wä kɛ kɛɛl. But ciaŋ culture kɛn ɛ diet. Thilɛ kɛ rɛy cärädu. Ɣöö dit kä gui̱ny dit. Dɔ̱ŋ dit mi ca beth de yual alɔŋ mɛni ji̱n go̱o̱r ɣöö bi cok ku bikɛ yual. Cä rɔ lot kɛ ɣöö dit cuɔ̱ŋ. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ci ciaŋ ci jiäk kä cɛ nuɛɛr. Kɔ ci luth thil dhɔran. Kɛn dieen ni bɔ. Cɛ kän ca kɔn lɛ luɔth bɔɔkɛn. Ci ciaŋ cieŋ diaal tëë kɔn a wäni kä ta̱a̱ kueni, wäni kä ta̱a̱ naan liɛŋ kɛ naath ɛn ɛ ti kɔ̱kiɛn rɛy wec. Cɛ kän. Aleluya. Amen. La kɔn a liŋ ɣöö la diet cup kä ɣöö bɛ lar diɛ gat kɔk wec. A gat mi ci li̱w ma kɔak wec ciɛ mi tëk. I̱ kɛ ɣöö a yiey ti cuɔp kɛ diɔ̱k kɛ ŋuan kä ci jiɛt. Kɛ kui̱ gat däkɛ. Aleluya. Amen. Kä walɛ thilɛ. Cäŋ nyaadu mi ca ruëëc ni jɛ ci luäŋ kɛ mi kɔk yɛ wec. A walɛ. Ɛŋu banɛ lɛl di? Kä ci kɔn Kuoth jiäk ɛ cɛ thil nɛy ti thil ɛ dhɔr yɛn duel Kuɔth. Ɛ ca bul ɛ päl bä wän tämɛ thil dhɔr mi thil piano. rɛy dho̱ri kɔn. A dee ka dho̱ri kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. Ti dee dhɔr dee thil piano mi liɛŋ kɛ jɔw thi̱n. Kä mi thil ɣɔw piano rɛy dhɔaar mɔ. Ci päth ti cuɔp kɛ bäkɛl rɛy run a la hap rɛy run a. Ca ja naŋ kɛ bɛ kän thilɛ conference mi naŋ kɛ thi̱n. Ba jɔw thuɔm ba bɛ liŋ. Haleluya. Haleluya. Banɛ ŋu kul lɛn. Ci kɔr dee mɛr gɛthɛr guamɛ wä ban duɔl canɛ Kuoth päl. Cɛ dee tuɔɔk. Kɛ Kuoth cɛ tekɛ ti tɔt bä ti gɔw. Ti gɔaa nendiɛn kɛnɛ liɛŋdiɛn. Kä guic kɔn kɛ lɛɛr bä gɔw kɛ lɔŋ. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ mi ci jal ben. La ja nyuɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱. Bɛ gua̱a̱th in bɛ thi̱n kɛnɛ gua̱a̱th wee thi̱n bɛ jɛ lat. La jiɛn ɛ tɛth lɔcdɛ. Ni kä ciaŋ ɛ wal. Canɛ liŋ bä rɛy di̱n ti ŋuan lɔŋ ti ca kɛt ɛ duɔ̱ɔ̱p put. Lat ɛ ta̱a̱ ciɛŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣɔɔ. Ɛ cäŋ yaŋdɛ kɛl ɛ dhɔr mɔ mi lɛr ɛ jɛn. Ɛ math ɣɔɔ cakɛ tɔn bikɛ cam jal ɛ wal. Thilɛ nyiɛŋ mi rɔŋ kiɛ ram mi di̱i̱t kɛ mi̱ethdiɛn. Ɛ gɛɛr jal. Aleluya. Kuoth gɔaa. Kuoth gɔaa. Ɛn ɛmɔ advantage kä kɔn kä ciaŋ ɛ wal. But ciaŋ ɛ wal disadvantage ni ɣöö tɛkɛ gua̱th ti ci na jäl thi̱n. Kä wal mi canɛ Kuoth jek cɛ kän. Thilɛ gua̱th mi ci na lɛ Kuoth thi̱n ɛ wal. Kɔ mi jiɛn ro̱l buny wi̱i̱ kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p burɛ biey mɔ. Diɛw jɛ tɛk gua̱th ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ ti ala mi cia cross. La wi̱i̱ lat la kä ba ji̱ nɛn bä. Ba ji̱ pa̱a̱r bi na wi̱i̱ kɔ ca ji̱ nɛn ɛ kɛ. Kɔ dir li̱w kam mɔ. Ba dee wal cɛ thil kɔrnä mi lɛl ŋot gäkä. Diɛ jɛ nyin nyaŋ la kɔn a liŋ ci na jäl thi̱n. But nyin nyaŋ wal mi ca ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö i̱ bi̱i̱kɛ la tuɔl na kɛ mi dee ji̱ luɔt. Mi cäŋ rɛɛdi nyin nyaŋ piny bi wä kui̱ South Sudan gua̱a̱mi kä jiɛn kä Gambɛl mi cɛ tekɛ gaat nyin nyaŋ ti ca liŋ. La ji̱ ben a luɔrkɛ. Kä bi ruac Kuɔth biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö bi lat ji̱n kä nyin nyaŋ ci la diɛl. Canɛ diɛl ɛ wal kɛ Yecu. Aleluya. Aleluya. Ci kɔn diɛl ɛ wal. Mi thil i̱ wen kä ciaŋ gua̱ndɔɔŋni kɔn kɛnɛ gua̱ni kɔn tɛ wal. But ala min ci la riɛk ɛ go̱o̱r luth a ɣöö banɛ luth jek i̱di. Ma te kɔn nyuur a luth cɛ kään. Thilɛ ɣöö luth. Kä ci ciaŋ culture danɛ la na tekɛ luth bä kɛ culture cɛ kään. Thilɛ nɛy ti ruac i̱ kɛk ran. Thilɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ kɛk. Cɛ mi ku kɔn te wi̱c ɛ gua̱a̱mɛnɛ kä Dila. Thilɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ nhɔk jɛ ɛn te mi car jɛ. Ɛ bɛ te wi̱i̱dɛ kɛ juɔk kɛɛl i̱ ɣöö i̱ kɛkdä. Kɛk kä rɔaad kä Dila. Kä te lät kɔn. Aleluya. Kä ca lar rɛy riet ni Kuɔth ɣöö ala kɛk mi gɔaa. Gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä wäl yi̱rä mi tekɛ ŋuäny mi gɔaa kɛnɛ ko̱ŋ mi di̱i̱t. Let's say mi cɛ wä rɛk cɛ rɔ wä kök ci thok kɛ yio̱w ti ki̱th wi̱i̱ kuth yɛ kiɛ ki̱n da̱a̱r rɛw. Dɔ̱ŋ kɔakɛ jɛ ko̱o̱p bä bä ni duel Kuɔth kɛ jɛ mi cɛ cu tëë juey mi ci ŋä pen duel Kuɔth. Cɛ dee ben ɛn ci thok. Bɛ yɛ bä nyuɔn guamɛ kɛ ŋuɔny. Cɛ dee ben. Aleluya. Aleluya. Kä ram mi tëë kɛk mi gɔaa dee ciötdɛ der na bɛ riɛr rɛy luakä. Kɛ ɣöö janikä kä ŋu pa̱a̱k ben. Aleluya. Aleluya. Ala ji̱ Ager Mariam. Tɛ̈ kɛ compass kɛ jɛ lany kɛ kɔn kɛ ŋuan. Aleluya. Ci ɣöö kui̱ kɔn. Ɛ nyɔk bɔ kɔn min moc kɔn kuɛ a ɣöö te kɔn compass ni ti nanan ti go̱o̱l. kɔn thiëëk. Kä walɛ mi cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ thilɛ ɣɔw Kuoth tha̱a̱ŋ kɔn ci kɔn rɔ dee ŋa̱c. Kɛ ram kɛl bɛ nikɛ ködɛ ni ka wath a jɛ käny piny rɛɛk dɔ̱ŋ tɛɛk kä ɣäl cɛ lun ɛ ɣäl. Mi cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ thilɛ ɣɔw Kuoth cɛ dee ben gua̱a̱mɛ. Dee ŋa̱c ɛŋa mi cɛ ben därɛ ben kɛ ɣöö tɛɛ gar ma lendɛ kiɛ gar gua̱a̱n mi bɛ bi gui̱li̱ jɛ. Därɛ cu ben därɛ lun ɛ dɔm. Diɛ dɔmdan ciɛ kɛl kɔn ji̱ Samara. Aleluya. Ni ji̱ rɛy kal tämɛ tɛ tha̱a̱ŋ a thi kueckɛ ram mi kui̱ Kuoth ni walɛ kui̱ kɔn rɔ kɔn tämɛ cuɔ̱ni. Aleluya. Gua̱a̱ lɔŋ ɔ mi canɛ Kuoth jek kɛ kuɛɛra. Kɔn tämɛ mi ŋuac kɛn inyɛ. Dee kɔn cop guɔ̱m ŋuac kɛ jɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö wa na nyuɔth ɣöö Kuoth jɛ ni Kuoth jɛ mɛ. Kuoth jɛ kɛ jɛ kɛ duɔɔp mɛ nɛ. Kuoth gua̱a̱. Kuoth gua̱a̱. Ya. Ala ta̱a̱ luthä. Ni walɛ lɔ̱ŋ. La wut a lar a gua̱a̱ ɣɔɔ. Ca nyaatdɛ cuɔrɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bi cɔ nyal mi thil luth kɛ na bä ŋuɔ̱tdɛ wa i̱ cɔ nyal. Haleluya. I̱ a biɛ ni cäŋ bä. Nɛy ti ŋuan ŋuan ni nɛy ti la raan jiɛn bɛ ɣöth kä tuacdɛ. Kɛ ciaŋ gɔy. But walɛ tuac mi cia cirkɛ meny kɛnɛ Samra guamɛ cia thiek ɛlɔŋ. Aleluya. Cia thiek ɛlɔŋ dɛ. But la i̱ cua lar kɛ ɣöö tämɛ ca pay moc kɛ ta̱a̱ ɣöö i̱ luth ci thil ca päl la liŋ ni ɣöö cɔ nyal jɛ la wä guel kɛ buɔy nɔmɔ. Cɔ nyal mi tɔɔk ɛ yaŋ mi ci bath i̱ jɛn wä jɛ go̱o̱rɔ. Cɔ nyal bä mi tɛɛ kak mi ca cam ɛ jol ɛ jɛn wä puur thin ɔ. But ciɛ jɛn. Aleluya. Ci bath ni luth. Luth ɛ jɛ thil. Ko ala luth mi thil ɛ jɛ. Thil ɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee nhök derɛ yɛ go̱o̱r kɛ jɛ. Bi nhɔk yɛ cu wan bɛ dual kɛ yɛ kɔ ci luth thil. Ala luth mi thilɛ jɛ bi tɛth luaac bɛ nan kɛ yɛ. Luth bä mi thilɛ jɛ cieŋ diaal tin gɔw kiɛn. Amäni ciaŋ kä ɣöö i̱ dee te ti rɔ̱ŋ bä rɛy dhuaar la cua thilɛ. Kɛ thil luthä. Aleluya. Aleluya. Ɛ täämɛ tɔ kɔn nyuur ɛ täämɛ. Kɔ ci na bɛ rɛɛ. Ɛ wal thilɛ ram mi te dit guamɛnɛ. Kä dila thilɛ ram mi te ɣɔk. Ɛnɔ. Thilɛ ram mi te man pɛlɛ ɛnɛ. But i̱ ber ran tämɛ mɛ tɔ kɔn nyuur thilɛ ram mi te akan. Wal derɛ. Dee luca kä akan ti kɛ yaŋ kä akan du. Ti man pɛlɛ kä akan. Aleluya. Kuoth gua. Ɛmɛn mɛ tɔ kɔn nyuur bä dɔm tɛ ti tekä jiɛk ni kɔn. Ti ala leny kɔn rɔ kɔn. But ɛ wä dee kɛ kulɛ jɔɔc i̱ di̱t dee ra luth. Kɔ mi ci luth te thi̱n bi nhök te thi̱n. Mi ci luth te thi̱n bi tɛth luaac bɛ rɔ̱ŋ kä yɛ. Ɛn tɛth luaac mɔnɔ bɛ mi̱eth kɛɛl bɛ jɛ dieth. Bɛ ɣöö dee na jal kɛɛl bɛ jɛ nööŋ. Kɛ wa thil nɛy ti lo̱k kɛ rɔ̱kiɛn kiɛ kuec kɛ rɔ̱kiɛn ti dee jal kɛɛl. Cɛ dee tuɔɔk. Mi jäl yɛn kɛɛl walɛ yɛn ɛ yɛn ɛ mi̱du. La yɛn da̱ŋ rɛw tekä tension. Kɛ bia rɔ ku lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Cia nhɔk ni ɣöö bia jal kɛl. But nhɔk yɛn ni ɣöö di̱t ci Kuoth yɛ rom. Kɛ bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p mi bia rɔ kun jɛ kɛ jɛ. Aleluya. Aleluya. Ɛ jɛn thuɔ̱k mi la jäl kɛ ji̱ tɛɛr kɛl. Ci ɣöö tɛm mi nhɔk kɛ thɔk. But ɛ walɛ nɛy ti la jäl kɛl kɛ nɛy ti nhɔk kɛ rɔ̱kiɛn. Kä luɔth kɛ rɔ. Bikɛ cu jal kɛɛl. Let's say mi cäŋ mi luɔth kä kiɛ a ca luth. Mi ca ŋä luth ca jal kɛɛl dee mɔ. Kɔ mi luɔth mi dhɔl kɛ kä ŋä dɔ̱ŋ tɛɛr rɛy ruac. Dɔ̱ŋ tɛɛr kä jal. Hallelujah. Bɛ jɛ. Kɔ tɛm mi gua̱ luthä. Kä dɔ̱ŋ ruacdɛ tɛkɛ diw. Dɔ̱ŋ la cua ruacdɛ kɛ rual. Dɔ̱ŋ dee ruac kɛ kuëth. Ɛnɔ dɔ̱ŋ dee na yu duany. Tɛkɛ ti ŋuan ti gööl ti latdä. Cɛ rɔ päl piny mi ta̱a̱ wany wany gua̱nan ca na nyuɔ̱r thi̱n. Ɛ gua̱ mi dee dhɔl ŋa̱n ɔmɔ. Aleluya. Dee ŋa dhɔl kɛ jɛ ɛn ɔmɔ. Rɛw ni mɛ dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ la ta̱a̱ la ciaŋ tëëk kädä. La nhɔakä jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ni̱n ti cuɔp kɛ rɛw kiɛ diɔ̱k wä kä ŋuan dee kɛ naŋ ka̱n puak. Dee bi̱i̱ kɛl bä dee lɛ jal kɛ jɛ kɛ juɔk kɛɛliw. Ɛ ɣöö ŋuänyɛ kɛɛliw dhual cɛ ŋuänyɛ mi go̱o̱rɛ jɛ. Ɛnɔmɔ dee nhɔk ni jalä. Aleluya. Ɛ duɔk kɛl mi caŋ dee luɔth kɛ jɛ. Kä ɣöö caŋ luth bɛ ŋä nöŋ ɣöö caŋ bi nhɔk. Ɛnɔ. Aleluya. Bɛ ɣöö cɛn dee mi̱th kɛɛl kɔn raan bɛ jɛ nööŋ. Kuoth gɔaa. Kuoth gɔaa. Walɛ thil ram mi kui̱ lak bieyni. Kä kɔn ca kɔn ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö dee raan kual pua̱ny jek di. Ɛnɔ cäŋ ni riöp kɔn lo̱k ɣöö bär kɛ wal. Ci raan nɔk kä raan ca i̱ ram. Walɛ ɣöö dee raan cieŋ di̱t kɛ na. Canɛ ŋa̱c. Ɛnɔ ala ram mi lo̱k luth ɛ wal. Lo̱k ɛn ni ciaŋ tɛɛkɛ mi gɔaa nikɛ tëk. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö tɛɛkɛ benefit mi ni di ɣöö i̱ di̱t ram mɔ luɔth kɛn ɣöö dee ji̱ luɔth ɛ ram mi ŋäc kɔn diaal ɛ. But pärɛ kɛ riet ɛn wa ɛ walɛ tin lät kɔn kɛ tin la jiäk jiäk diaal lät kɔn kɛ ŋäc kɔn kɛ. Duɔ̱p kɛl mi ca proof nɛy ti ca lat. Aleluya. Mäni ɛ walɛ mat rɔkɛ ram mi lät mi jiɛɛk ɛ walɛ. Lo̱k ɛ ɣöö luth ɛna lo̱k ɛ ɣöö nhɔkɛ kɛ. Ɛ ram mɔni lät ɛ jɛ ŋäcɛ. Kɔ lät diaal tin jiäk jiäk diaal thilɛ kɛn mi lat kɛ kɛ cäŋ däär. Aleluya. Aleluya. Ɛ walɛ dhom diaal dhom kɛ wäär. Ciɛ thil ta̱a̱mä. Aleluya. Ŋa̱c kɛn jɛ jiɛk ɛ pa̱ny ɛ ca rɔ lot. Ca rɔ lot. Mi jiɛk ni kä rɔɔdu wee bi na dhom jiɛk mi ca i̱ köpä ta̱a̱n ti guɛc kɛ jiɛk ta̱a̱m. Ɛ ta̱a̱m ni ni but ŋotdɛ ɛ ji̱n ɛ ya gua̱a̱p. But ta̱a̱m na thi̱n ba yi cɔl i̱ wäär. Aleluya. Ko ci Baibol na jiök gua̱a̱ nɛy diaal ti la̱t kɛ gɔy. Nhɔakɛ buay kä jäl kɛ rɛy buɔyä. But ji̱ jiäŋ diaal tekɛ ni wä kɛ rɛy mɔ. Kɛ Muthɛ ŋu ɛ gua̱n jiäŋ. Aleluya. Kɛn wan diaal wän kɛ wäär. Ala mi tɛ kɛl mi ka̱n kulɛ rialikä. But mi nhɔk Kuothɛ dee rialikä. Ala wan diaal tin ti la wän kɛ cäŋ däär. Ɛ buɔth dee kä moc kɛ mi dee kɛ rialikä. Dee wän ɛ kua investigate ala thuɔk. Dee thith ɛ gua ɛ ŋu mi naŋ jɛ wän ɛ. Dee lɛl cirkɛ ta̱a̱ passage. Ya tɛkɛ gua̱a̱th kɔ dee ɛ condition ɛ ti ŋuan. Ɛ puc wän mi ŋuɔk jɛ thi̱n kɛ cäŋ däär gal. Tɛkɛ mi kuɔk jɛ la thuɔk. Mi a dee buɔth ti thi̱n ni kɛ thuɔk di̱t wä kuɔn tämɛ. But dee na rɔ kiɛn ŋi̱eec kɛ wä di̱t dee na wä kä ciaŋ luthä. Kɔn ni wal kä ala ram mi thil duɔ̱ɔ̱r puc la wɛɛkɛ bɛ liŋ. Ɛ lar ɣöö ɛn thuɔ̱cɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛnɛ bɛ rɔ lat bak jɛn tiek ɛn go̱o̱r Kuoth Nhial. Ɛnɔ ya dee di rɔɔdu lat ciɛ tämɛ mi jɔɔcɛ gua̱a̱ ɣöö näk buɔthä. Dee Yecu jiök gaarɛ jɛn ɣöö mi tɛkɛ ram mi tekɛ yio̱o̱r rɛw kɛ yio̱o̱r diɔ̱k ram mi ŋuɔ̱nɛ kɛ. Dee rɔɔdu wä kök mi cam ma gua̱a̱ mɛnɛ kɛ puc tin cam kɛ la̱ny kɛ rɔ. Tɛm mi di̱t jek kɛ thaak mɛni tämɛ kɛ mi dee liep mäth. Kɛ mi di cuk lɛ yuɔth kä distance. Ɛnɔ wäkɛ. But ci na pay puc kɛ li̱em. Kä walɛ ɛ jɛn ɛn ku Baibol na lɛ jiök dit ɛ. Ɛ wa nɛy diaal tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k cikɛ bi puc. Kɛ thuɔ̱k bɛ kɛ jakä cieŋ a lɔr. Ɛn wal mi li̱em mi wa̱a̱ri. Kɛ puc ŋi̱c yɛ gɔaa wä jal pa̱a̱n cä gɔaa. Kɛl kɛɛl in dee wä ŋi̱c kɔn wä jal pa̱a̱n cä gɔaa. But la raan wee mi wa̱a̱ rɔɔdɛ wä jiɛ duel Kuɔth kɛ wä duel Kuɔth jɛn ma naath. Kɛn duel gɔ̱rä. Ɛnɔ kɛ rɛw ti kɛn mat kɛ naath. Community thil mi luäŋ ɛ kɛ mi lät ɛ kɛn. But rɛw ti mat kɛ naath. But tɛm mi tuɔɔk. Ala min tekɛ ji̱. Ciɛ jɛn la ku consider jɛ ɣöö jɛn ɛn la mi gua mi la issue mi dee ji̱ naŋ nhiam. Example, kä Gambɛla mɛ naan tämɛ. Dak ɛ lɔŋ ɣöö dee raan rɔɔdɛ jiɛc ɛ gua ɣöö tɛkɛ mi cuucä. Kä ciɛ ɣöö thilɛ ti cuuc na. Kä ciɛ ɣöö ka̱n a liŋ kä Baibol ɣöö di̱t i̱ rɛkun rɛy nhöökädun kɛl kɛnɛ mat Kritho bia kä kɛɛl. Ala kɛl. Ca jɛ lat inɔ rɛy ruac Kuɔth. Luɔt ni ɣöö wal mi thilɛ ram kɛl bi̱i̱. Kɔn kärɔ̱ dee kɔn te dan mat kɛ duɔɔp in bɛ bi̱i̱ cieŋ kɛ. Mi thilɛ raan mi̱eth mi cam. Dee kɔn dhil go̱o̱r mi̱eth kɛ duɔɔp in an mi̱eth kɔn kɛ jɛ. Ɛnɔ kɛ ca wee ram mi tekɛ mi̱eth. A jɛ nyuakɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱p. Mi ti kɛ bi̱i̱ in da̱rɛ i̱ bi̱i̱ kɛl dhil ka̱m ram mi thil bi̱i̱. Ɛ wal ɛnɔ. But ɛ wal ɛ ci liak cɛ kɔn pin lɛt kä tɔ̱tɔ̱nɛ. Aleluya. Kuoth gɔaa. Ɛ wal la kɔn cua nɛn la duel Kuɔth tɛkɛ nyier. Ɛn ɣöö ɛ wal mɔ ci lim ɛ walɛ mi ci rɔ lɛ wä gɔ̱kɛ jɛ run dee nyal wä nhɔk la cua thilɛ. La cua guic ni ɣöö di̱t i̱ mi wa wä lim kä te nyam mɔ thi̱n ɛ ciɛm. Aleluya. Aleluya. Kä ca gɔ̱r rɛy ruac Kuɔth ɣöö di̱t i̱ ci ŋɔak diaal dee ben kɛ tam kɛ. Nan ɣöö dee gɔɔydä kɛ gɔɔydu kɛ gɔɔy wurɛ ni mi i̱ dee kɛ cu ben ɛ walɛ kɛɛl. Dee ben ci kɛ gɔɔy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi leny gɔɔy ca jiäk ɛ ŋak ɛ walɛ. But kɛ liepdu kɛ jɛ ɛ jɛn gat muɔɔr mɛ tekɛ mi duŋ tiɛɛdɛ mi ci ben ɛ walɛ. Ɛ jɛn bɛ ji̱ kulɛ puc kä ɣöö bi duŋ gɔaadu ni mi biɛ kulɛ wä cop. Aleluya. Aleluya. Tɛkɛ ti ŋuan lɔŋ ti lat kɛ kɛ kui̱ liakä. Kä kɔmidi ni lat kɛ jɛ gɔaa ɣöö lɔŋ ɣöö cäŋ tɛkɛ gar mi la ji̱ di̱t mi ci ben i̱ rɛy duel Kuɔth. Bikɛ nyier diaal tin te rɛy duel Kuɔth bikɛ cua̱ŋ kɛ cua̱ŋ mi cia cua̱ŋ kɛ kɛn wec. Aleluya. Ɛlɔ̱ŋ. Ya i̱ ko̱ cɛ te new camera wan. Wala kui̱c ŋu mi dana na. Aleluya. Ala rɛy duel gɔ̱r kɔn dɔmɛ. Kuoth. Kuayɛ la lar kɛ ɣöö i̱ ram mi ci Kuoth ben jek rɛy duaar guɔ̱mɛnɛ. Ala Kuoth ci di̱n wä ba i̱ bi jek ɛ guam. But tɛk kɛɛl kɛ kɔn yɛ guam, but tɛk kɛ different thing ti pen kɛ kɔn wä den rom kɛ Kuoth. But ci Kuoth kɔn kulɛ nööŋ raŋ. Aleluya. Ciɛ ci bä lɔ wä raan tämɛ. Cuɔ̱ŋ kɛ cieŋ ya. Ya, mɛnɛ conclude na. Ala ram kɛl. Cuaŋ a pany ala ɔ ci yiëë cɛ ben kɛc. Mi ci dee mi ben kä Gambɛl. A cɛ dee mi ben. Ko ɛn nyɛti tin te kä Dipor. Kä tin te kui̱c a gär pa kui̱c mi kä mi cikɛ bä rom gua̱a̱ kɛl. Cɛ dee duny kä cɛ dee cuaŋ ɛn. But ci Kuoth ɛ nuɔ̱ɔ̱ŋ raŋ. Guäm mi thilɛ ɣɔw mi dee ji̱ pen wä ji̱k yɛn ɛ Kuoth. Kä ciɛ car ni kä dɔɔmdun yɛn wa luaak Kuɔth. Ɛn tämɛ ram kɛl tämɛ ni mi naan kuɛ nyuur. Dɔ̱ŋ kɛnɛ jɔkdɛ liɛc guämi. Kä mi te kɔn kä Gambɛl. Jɔk diɛɛl yɛ. Ji̱ go̱o̱r ɣöö bi nyin gɔw. Ji̱ lar a duur i̱ län ni jiäk lan ni ti gɔw. Ba kɔn ŋäth kɛ ciaŋ cuŋ ni ciaŋ ram. Kuoth lo̱k mi tɔt mi ji̱n gueri. Cäŋ dhɔɔdu jɛ bi Kuoth lo̱k. Kɛn tin diaal ni tin dhɔl kɛn tin nöŋ lia̱a̱. Jɔɔdu. Kɛn tin diaal ni tin dhɔl kɛn tin bi näk. Mi gɔaa mɔnɛ cɛ gɔaa kä Kuoth. Yɛn ɛ jɛ. But gɔaa kä ji̱ personal. Di liɛc camdu kɛnɛ cuecdu. Ɛ nhiamdu nɔmɔ bä. Cɛ gɔaa bä. Haleluya. Ya, ɛ thuɔ̱k. Ala mi canɛ raw guɔmɛ, canɛ kɛ kɛ di̱t bä. Ala an la lɔcdä la tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kä la jiäkä rɔɔdä la ɣöö ta̱a̱ kä feeling mi dɔ̱ŋ. Thuɔl dee lɔ i̱ jiɛk bä bä wi̱i̱. Kä cien dee wi̱i̱ kä Gambɛl. Ya. Dee tuɔl. Kulu min ɣöö di̱t ci luth thɛl. Kɔ mi te luth thi̱n. I̱ ɛ ŋa̱c ɣöö ɛ nhiam ŋa̱c ti thɛl. Nhiam Kuɔth. I̱ ɛn thɛɛr kärɔadɛ ɣöö ta̱a̱ nhiam Kuɔth. Nhiam Kuɔth. Ram mi te kui̱ D4, ram mi te kä New Land. Ci guɔ jɛ kä dam min thuɔ̱k, kä dee ben ɛ nhiam Kuɔth. Kɔ tɛkɛ phone, tɛkɛ dhɔr. Ti yɛn ni̱n bä kɛ rɛy juɔkä. Ci dee ben gua̱a̱ni 3 hours. Rɛy ca̱ŋ kɛl mi cuali Sunday. I̱ rɔ luk, i̱ rɔ jac. Mi te luthin. Haleluya. Haleluya. Amen. Tɔ̱tɔ̱ la ka lɛ duɔ mi luth na rɔ kiɛ. Guamɛ tɛkɛ wuni kä Daniel. Daniel. Kɛ garman mi ca pay cɔl i̱ Shadrach. Kɛ Meshach kɛ Abednego. Kɛn wun ti̱ti̱ ca kä käp kɛ kɔr gua̱th mi kɔan käm ni kuääriɛn. Ɛnɔ. Kuääriɛn ni wä Yakim, kuäär Juda. Mɛ ya käp, kɔ ca wec ca käp, cɛ thil luaŋ. Mi cin jiɛn ni ɛn thɔ̱ŋ mi kɛ gaat ti ca rɔ kiɛ rial kä ɣöö wiaa nöŋ na wuni Juda. Ti dɔ̱ŋ dee ŋuan cop kiɛ dee ŋuan bäl bä kä bi. Ba bɛ jakä lar. Anɛ ti jek bä. Ciɛn Daniel na diɛ dee te ko̱r di lɔ. Mi ca lar ban nyieny run. Dee te tuŋ mi luaŋ. But kɔ ca kä pɛrɛ kä kɛnɛ gaan man ci wi̱i̱ kɛ lɔ. Den ca yu käp ca kɛ na. Mɛ cikɛ cop. Ca mi̱th ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ca wä kam kɛ. Ala mi̱th ɛ tɔ̱. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ di̱t dee ciaŋ tëëkädu min jäl kɛ ji̱n yɛ wi̱n mi dee gɛr. Dee caru gɛr kä ɣöö dir mi la lo̱k i̱ wi̱n dir yɛ bɛ nhɔk guam. Dir mi ci dee luäŋ kɛ lät ni guam dir yɛ bɛ la̱t guam. Kɛn ti diaal ti go̱o̱r. Dee cɛŋ diaal tin wä tin kurɛ let kɛ culture. Di kɛ päl. Haleluya. Haleluya. Gat di jäl kɛ la pua̱nykiɛn kɔrɔ. But ala rɛy di rɛy mi. Kul Kuoth jal kɛɛl kɛ kɛ. Cɛ ben kä Daniel. Rɛy cärä di. Ɛ ɣöö kɔn mi wanɛ wä math kɛ kɔaŋ. Ɛŋu bi tëëdɛ? Mi wanɛ wä mi̱th kɛ kɛn mi̱thkiɛn ti. Ɛŋu bi tëëdɛ? Cɛ wä gɔaa. Täämɛn banɛ la nɛ. Banɛ ku cam ni dee jiɛɛn ɛ ti. La vegetable. Kɛn banɛ kua cam ni. Kɔ ŋäc jɛ gɔaa ɔ mi wee naŋ derɛ jɛ wä kui̱c. Cɛ rɔ bi luɔt kɔ dhɔr mi dɔ̱diɛn. Cuɛ ram dan la muthul. Min ca kam nyuuriɛn kɛn ja̱l cɛ wa nööŋ dhɔr mi göl. Cuɛ cɔl cɛ wurɛ. Kɛn ti diaal ti mi ci kän ci nɛ kɛ cɔm tɛn mi dee la riɛn. Mi cɛ jɔɔc gua̱a̱ ca kam ni kɔ dee wal ti la mi̱th kä. Cɛ wee cɛ dee gua̱a̱. Ala mi wa kam yɛ dee wal tini. Bia nuan. Kä mi wiaa wä nuan ba yɛ ben ɛ ciakɛ. Mi wa ciandun jek kɛnɛ nɛy ti tekɛ kɛ dääk ɛ nuan yɛ. Ba jac ɛmɛ nuan yɛ. Dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk ɣöö dee naŋ duel wal bä dee bi lɛtdun dee tɛth. Mi te yɛn kɛ malaria ni kiɛ juath ti go̱o̱l. Mi cia wä thil juath dee wä jek ɣöö mi̱eth. Ɛn cam yɛn a te diw. Kä wɛ wä jɔɔc i̱ mi̱eth. Bɛ ben pɛn ŋuan. Ca rɔ bä luɔt ni ɣöö bia dhil cam ni. Mɛn mɛ kɛn ɛ lat. Cuɔrɔ liŋ. Mɛ wä gat wä tɛth rɛy mi̱ethdiɛn. Cuɔ guic bä thilɛ riɛk mi dee kɛ nuän. I̱ ciaŋ pɛlɛdiɛn cuɛ wä mi riɛp ɛn ɔ. But mɛ la kɛ lɛk cukuli wä tuɔɔk kä kɛn kɛn wä luɔ̱ŋ kɛ mi dee rial kä kɛn ɛ duŋ ciöönikiɛn. Thɔl ca wä moc ciöt. Ciöt diaal dee biɛkɛ. Cakɛ pɛn. Aleluya. Kä ɛmäni ɛ wal thilɛ gat mi kuany mi la bäkɛ ciötdɛ. Ŋäc kɔn jäpɛ. Kɛn gat la nööŋ kɛ kä jäpɛ rɛy lɔɔkä. Ala ciötdɛ la mɛ ca cak jɛ. Cäŋ bɛ di̱tɛ. La ba bɛ gɛr. Ɛ ma̱a̱th ɛnɔ ba gɛr ba moc ciöt mi dɔ̱ŋ. Ɛ ciöt mɔ jɛn ba kuɔŋ ni ɛ wi̱i̱dɛ kä la nhɔkɛ. Aleluya. La nhɔkɛ. Mi ciɛ cɔl ɛnan bɛ nhɔk. Ca wä thiec raar wun mi cual i̱di bɛ lar yɛ ciöt. Aleluya. Ai cɛ tuɔɔk. Kä Daniel. Daniel puɔ̱nydɛ ya cɔl i̱ Belteshazzar. Ɛ jɛn ciöt in jälɛ ni rɛy rööl kɛɛliw. Ɛ ciöt in Daniel ɛmɛ cɛ bath. But ci ciaŋ kä ɣöö tɛ nhiam Kuɔth. Ɛ jɛn curɛ mɛn. Thilɛ cɛ. Kɔnɔ cukɛ te thi̱n, cukɛ te thi̱n. Ɛn muc kä ɣöö bɛ la gar mi dee la̱a̱k dee kɛ luäŋ kɛ mi loyɛ kɛ. Wee jek rɛy duaar. Ɛn wut mi cɔalɛ Daniel cɛ jäl kɛ jɛ. Gua̱a̱ bɛ thi̱n. Kɛnɛ mɛ jek kɛ jɛ kɛ luth dee kɛ Kuoth. Aleluya. Aleluya. Duŋ mi kɛnɛ Kuoth luɔth rɛy gua̱th ɛ jälɛ thi̱n. Kɔ tɛ nɛy ti la lo̱k kɛ Kuoth. Kɔ mi ci condition lɛ jek ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ dee a rɔ cu thiec wa. La Kuoth mi tɛ thi̱n ŋu makɛ kɔ ba kɔ no̱o̱ŋ ni ɛn gua̱a̱mɛ. Mi tɛ thi̱n ŋu kɛnɛ ko̱r tɛɛr. Ma Kuoth thilɛ jɛ. Ni ɛn jɛn bä ciɛ Kuoth. Aleluya. But kɛn ɛ lat inɔ. Cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö di̱t in. Cɛ tuɔɔk, cɛ ku thuŋ tuɔɔk. Ci Kuoth ɛ rialikä bä ɣöö di̱t in. Kɛn päth kɛn run tɔ̱tɔ̱ tɛ kɛn naŋ dhɔriɛn tɔ bɛ kɛ lo̱ naŋ wi̱ni mi. Cuɛ Kuoth cu luɔth kɛ ta̱a̱ nan ɛ nhɔk ni jɛ rɛy luaac. Mani ɛ wal bä nyuur kɔn gua̱a̱mɛ. Tɛkɛ ram mi dɔ̱ŋ dee bä moc ciöt bä cäŋ ciɛ pɛc bä. Ɛnɔ. Ŋäc kɔn kä buny ti ŋuan la tɛ ciöt ti wa i̱ bum naŋdiɛn. Dɔ̱ŋ dee i̱ cu jiöönɛ ti ca rɔ̱kiɛn kɛ ji̱ kua cɔl ɛnɛ. Ɛn. Dɔ̱ŋ dee rɔ liŋ yɛn kɛ kɔ go̱o̱r ɣöö ba i̱ cɔl in ŋuɛn. Ɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ ɣöö mɛn latkɛ. Latkɛ ni ji̱ ciɛ ram mi dɔ̱ŋ. Kɛnɛ ɣöö ɛn rɛy jalu. Ba i̱ ŋa̱c i̱ ji̱n ŋa. Kɔ cärɛ kɛ ID in ciöt. Mi duŋ mi. Thilɛ kɔn ciöt in tämɛ. Diɛ jɛ. Ci kɔn dee luäŋ kɛ liɛŋ. Kä ɛn ɣöö banɛ tekɛ ciöt. Jɛn kui̱ lɛ nyuɔth gua̱a̱ ɣöö cäät kɔn kɛ Kuoth Nhial. Ɛn kɛ Kuoth ruac. Kɛ ɣöö dee na nɛy ti ruac ti thil ciöt. Cɛ dee pɛn thi̱n. Aleluya. Aleluya. Cu gatdi. Cukɛ te rɛy luthädiɛn kɛ Kuoth. Rɛy duaar. Rɛy gua̱th mi ci ma dhɔriɛn. Ɛnɔ. Ŋäc kɔn ɛ kä history lɔŋ rɛy Bible la kɔn a ŋäc ɛ gua̱a̱ ɣöö thukɛ wä com ni kä ɣöö ba kä yuɔr rɛy mac, pul mi tekɛ mac. Ɛ jɛn luth Kuɔth. Kɔ jiök kɛ ɣöö di̱t bia Nebuchadnezzar kuäär Babilɔn bia pal. Kuɔthdun mɛ la yɛn a pal cia bi pal. Ɛn kä walɛ cɛ dee tuɔɔk. Aleluya. Te ba dee mɛ cual federal tämɛ. Jiɔk kɔn du luakdun mɛ ga̱a̱kɛ. Mi wiaa rɔ kunyɔ ben kɛ juɔk mi. Jɛn ɣöö ram mɔ bɛ ŋa̱cni jɛ ɣöö cɛ li̱w. Kä tämɛ bä cay bä päl baŋ wä kɔn tɛk Kuoth dhilɛ mi wanɛ pal. Anɔ. Yɛ tha̱a̱ŋ kɔn cop. Ala pek mi di̱t ni jɛn, ɛ jɛn dee cop ni jɛn. Ɛ dhen ɣöö bi ŋuani pek nan in dee lo̱k. Cɛ dee tuɔɔk. Aleluya. Ram kɛl dee rɛɛ guic ɣöö wa. Kä mi̱n kɔ mɛ cikɛ thiak. Kɛ thuɔ̱k. Derɛ cua jɛn juɔk mɛ dee wä pal jɛ juɔk mi dee wä pal ŋɛ mɛl. Kɛn ji̱. Juɔk kɛl dee a nyan. Aleluya. A dee ran lar nɔ. Dee ran lar wa. Kä dee bɛ li̱w kɛ juɔk kɛl kä dilɛ. A ci duɔth ni juɔk kɛl. A rɔ wa buɔ̱m. Jɛn wä bä Kuoth lɛ wä naŋ nhiam guɔ mi wä i̱ ni ran i̱ dueerɛ ni. Aleluya. Ya, la tuɔɔk. But mi te rɛydan kɛ luth Kuɔth. Kɛnɛ ŋäcdan kɛ ɣöö di̱i̱t. Kɛnɛ ɣöö thilɛ mi la dui̱i̱r. Ce̱tkɛ ɣöö ɛn Kuoth jiɛcɛ kɛnɛ mi jal kɛ bi̱i̱ ti lɔɔth. Kɛnɛ mi ruacɛ yam yam. Ɛnɔ. Kɛnɛ min go̱o̱rkɛ kä ŋa̱ckɛ ni jɛ. Kä gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ mär päl. Kä tɔ̱ diaal kɛn Kuoth kɛ mälä. But ɛ walɛ dee kɔn ɛ deny. Ɔ di message dan. Ɔ Kuoth Nhial luɔth nɛn kɛ maar. Kä luthdɛ banɛ ŋa̱c kɛ nyuuthdan kɛ jɛ naath. Aleluya. Aleluya. Ɛ ɣöö luth Kuoth biɛ ŋa̱c kɛ ɣöö nyuuth jɛ. Tɛkɛ dup ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti go̱o̱l ti mi kɔn kuɛn kɔn kɛ tämɛ. Ku kɔn rɔ kɔn lɛ moc kɛ warɛga wä bo̱o̱r mɛ i̱ kuɛn ɛ kɛ. Ala wä min ca da̱a̱ ŋak i̱ lät ni ɛ thi̱n. Diɛ dee kɔn rɔ go̱o̱r pec ti kɔ. Dee kɔn rɔ go̱o̱r pec ti kɔ̱kiɛn. Kɔn ni ɣöö bi rual kɛ naath i̱ kɛ ɣöö tɛk kɛ mi ca naŋ kä yi mi cual i̱ nyal. Kä ŋi̱i̱c yɛn ɛ gua̱a̱ ɣöö tha̱a̱ŋ family ni tämɛ. Mi ca wee dhɔr mɔ ci ji̱ wec diaal duɔl dhɔr mɔ ni kɛ diaal a thil ram mi gueer kɛ. Ɛnɔ kä tëë dhɔr yɛn guɔm. Nyi mɔr kun ciak dee naŋ ala man kä yi. But dee yɛn wec cuɔl duɔl. Ya, ɛ thuɔ̱k. Mi cikɛ wä kä more than 25 years. Guic yɛn wec dɔ̱diɛn ciɛ dɔ̱ŋ tɛ ŋuɛn bi bɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ kän. Kä guic yɛn nyiee muɔɔri kun puc kɛ nyiri bä. Ti gɔw bä ti dee na cuɔ̱ŋ kɛ kui̱diɛn. Kä cakɛ bi bɛ go̱o̱r. Dee yɛn duɔl kɛ wec. Mi cia duɔl lo̱k ɣä. Dee yɛn jiɛn. Wi̱cɛ ŋa. Kä walɛ nä kɔn naath ti ken raan nya lo̱k bä. Ba thil jɛn du. Ɛn ɔ kuɛlɛ ceri kɛ mi cɛ nɛn cäŋ ɛ dan. Pastor Garɛ, cual Guandɔ Racɛ dan. Cɛ rɔ jiɛc duel Kuɔth kɛ cäŋ Kuɔth. Cɛ na ma mi ŋa la rɛɛdɔ. Rɛɛn ni cuɔ̱ŋ te duun nhial duel Kuɔth. Ɛnɔ. Ala tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ dee raan tetdɛ kam nhial ɣöö ɛ ŋäc dee kɛ ɣöö cäŋ tɛɛ ciɛ mani. Ŋuɔ̱t bä ɛ rɛɛt kɛ ɣöö tɛɛkɛ ti ŋuɔ̱ɔ̱n ti dak kä jɛ kɛ ɣöö mi thilɛ Kuoth kä ji̱. Ɛ ji̱ rɛɛt. Ɛnɔ. Mi te Kuoth Nhial kɛɛl kɛ ji̱ bi kulɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱ ɣöö ti̱i̱ kɛ family mi thiäŋ. Cuɛ tetdɛ cuɔ̱ŋ nhial ɛ nath kɛɛl. Cuɛ wee yɛ kua̱l a duɔ̱ɔ̱p. Luak mi däk yɛn yɛ rɛ̈ɛ̈r. I̱ kɛ ɣöö thil nɛy ti lueek kɛ yɛ ciëër. Yɛ luak mi da̱ŋ i̱ bi. Luak ku lo̱ thiec gat kɛl ni tämɛ lɛt i̱ ciɛ mama kɛn baba ka cäŋ. Cuɛ wee kä ŋu ciɛ lɛ ji̱. Cuɛ kuan bäl jɛ ruac mɔ. Jɛn ɣöö ram mi tekɛ Kɛ duundɛ mi la riɛk kä jɛ a ba bi pal kɛ jɛ. Ɛn a ba bi pal kɛ jɛ. Haleluya. Ɛ jɛn pärɛ kɛ ɣöö ɛ ram min dan ni wä raan joc kiɛ nɛ jɛ kɛ ɣöö ca nyiman ca go̱r ram mɔ kɛ ɣöö ba ciek kä jɛ kä cɛ dee a ciek kä jɛ jɛn kä rɔaadɛ rɛy dhuaariɛn. Ti dee kɔn kul guic ciek ɣöö ca ciek dee wä dhɔm kiɛ ca ka̱n ram mi dɔ̱ŋ. Cɛ dee pɛn thi̱n bä. Ɛnɔ mi jiök kɛ jɛ nyal ɛn tɛkɛ nyam mi nhɔk bä. Mi ca jiök yɔr 25 piny cɛ kɛ dee ŋun. Kä jɛn ɛ ti ŋuan yɔr kɛ piny guamɛ ni tin go̱o̱r lɔcdɛ. Cɛ dee pɛn. Haleluya. Kɔn mi wanɛ wä tekɛ luth mi banɛ luth ni Kuoth Nhial. Mani ɛn thil kuën ɛmɛ kɛnɛ da̱ŋ ŋɔaani cikɛ bi da̱ŋ. Cikɛn bi da̱ŋ. Da̱ŋ ŋɔaan tämɛ kɛ ɣöö ci na rɔ̱kiɛn nhɔk. Kä thil nhɔk kä nɔŋ ɛ thil luthä. Haleluya. Haleluya. Kä kam nan da̱ŋ ŋɔak kɔn ca bi jiöŋ kɔn ɣöö inyiɛ kɔn i̱ cakɛ bi ruic. Nyiɛ kɔn. But di rɔɔd mɛ rɔn kɛ mɛ kurɛ control di na mɛ manage kɔ diɛn ni tamɛ cɛ kan thil kɛ manage mɛ. A liŋ ni kapɛ jɛ nyamɛ duac jɛ. Ɛn ba duac. Ɛ cäŋ ram mi gɔ̱r wal mi te ni yɛn kä university guamɛ. Ɛ kuɛl ɛ gɔ̱r kɛ run dɔŋ derɛ tekɛ mi wɛ kam kɛ ca ɛ nhɔk. La yar kɛ ni ɛn duel gɔ̱rä dɛ. Dɔ̱ŋ dee na cuar rɛc kɛ jɛn juɔk mi. Dee jiɛ wä lor yaŋ kɛl miani kä distance. Mi jal kɛ more than one week. I̱ wä no̱o̱ni ɛ yaŋ kɛl ɔ. Kɛ cok. Ŋäc kɔn yaŋ ɛ tämɛ. Kɛn ŋäni tekɛ thɔr biɛli ɔ. Jɛn wä ɛ muath ɛ wä di̱t i̱ bi dep dɛ käp. Ba thar ba ciec. Ya kulɛ bi. Ya. Kä wa bi. Wa bi. Kä ji̱n ɛn ca i̱ cual kɛ. Ɛ wä di̱t i̱ mɛ niɛn yaŋ kɛl. Kɛnɛ duel gɔ̱rä. Mi ci bi thuɔ̱k. Kulɛ di̱n ɛmɛ niɛn. But ca jɛ nɛn. Wä thilɛ wä luth. Luth. Te rɛy dee kɛ ti ŋuan. Te nhök thi̱n. Te päl piny thi̱n. Te liɛp bitdä. Kɛnɛ nɛn kä mi ruɔ̱n ni. Ɣöö ŋut te nhiam. Tekɛ thi̱n. But ci nɛy diaal ci ka ŋuɔ̱n. Ci ka blind. Ca thuɔ̱k nɛn. Mi ŋi̱i̱c kɔn rɔ kɔn wal. Ɔ can luth mär jek. Mi wä luth te thi̱n. Kam ni kɔn diaal kɛl kɛl kɔn te ram kɔn diaal te riwdan. Te kɔn culture mɔ gɔaa. Mi cäŋ te kɔn kɛ män tämɛ. Wä raan kä märä. Ram kɛl tɛkɛ ciek ɛ tämɛ but rɛw ciek kä jɛ dɔ̱ŋ derɛ wee nyimaran kä kɔn guamɛ. Ɛ mi dee kɔn rɔ luɔth kɛ jɛ bä kɛl kɛɛl. Kɔ mi wee nyimɔr rɔ go̱o̱r kɛ ram. Wee bɛ ŋa̱c run i̱ jɛn nyiman gaarɛ dan ɛ lan a nyuɔn guamɛ. Mɛ la lo̱k thuɔ̱k ci la ruacɛ wän wän. Ci thilɛ mi luthɛ kä thilɛ mi nhɔkɛ mi guam mi nhɔkɛ ni diaal jɛn kula opposite kä jɛ. Bɛ jiɛk din. Ni run bä bi poc bä tɛ ti la jia poc kɛ ɣöö kulon duɔr kä jɛ ram mɔ. Bec ciɛ cäŋ ɛ dan cä liŋ kä ci bä rɔn cikɛ lɛ maar bä wal mi gua mi dee den ɛ dunan mi ben conclude kɛ ci bä rɔn kɛn gar la kueth ɛ wal cikɛ la maar. Kuɛn a la thiec ɛ ram mi dee kul col kä kɔk gäy ɛ ɣä. Kɛn yɛn nɛ wäl kuɛr rɔ tit. Kɛn ɛ puɔt ma kuëë puɔt ma dhɔr yɛn dämɛ kɛ kuën kɛ cäŋ dɛɛth. Ɛn yɛn wɛ. Ɛ ram dee col dee kuli col kɛ duɔp dee. Ɛn ci bɛ rɔn. Kuɛ la kuɛ jay. Kuɛ la kuɛ jay. Kuɛ la wɛ. I̱ cɔ nyiet i̱ kä cɛ ku thuŋ du thil bä. Haleluya. Haleluya. Kɔn. Bɛc. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɔnä tɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti dee nyuɔth kɔn ɣöö mi luth kɔn rɔ kɔn. Dee kɔn ciaŋ marɔ dee kɔn nyuɔth rɔ kɔn. Kuɛ la wee i̱ ram mi kuth nɛy bä i̱ ni gan wä cual i̱ Riek Machar Puɔ̱nyɔm i̱ jɛn kuth nɛy. I̱ ko̱ i̱ tɛ duɔl mi jɛ nɛ cual thi̱n. I̱ cu gar mi kul kiɛt i̱ cuɔy. Cuɔy cu. Haleluya. Kɛ kui̱ mɔ. A walɛ. Go̱o̱nɛ luth. Kɔ canɛ duel gɔɔrä jiɛn tämɛ. Ca kɔn bi lɛ jiö i̱ go̱o̱nɛ duel gɔɔrä. Cɛ rɔŋ tämɛ. Bɛ ran mɛ kul ben jiɛ guamɛ wee cɛ duel gɔɔrä cɛ jiɛ. Ɛnɔ. Kä mɛ jɛ ram kɛl jɛ duel gɔɔrä walɛ. Ram kɛl cɛ jɛ mɛ tha, ram kɛl cɛ jɛ tha rɛ jɛ. Tɔrɔnɔ ɛ ni ɛn gɔɔy Kuɔth bɔ. Ŋäc kɔnɛ i̱ ben regime tämɛ. Thilɛ regime mi ca kua nɔn kä Ethiopia ɣöö i̱ cɛ wä rɛc kɛɛliw wala ɣöö thilɛ ram mi ci pɛr. I̱ ɛ kän ni tuɔɔk. Ɛn i̱ regime ciɛ Gambɛla kɛɛliw ɛnɛ. I̱ gaat tin ci nyuur kä ɣöö walɛ kä Gambɛl. I̱ kɛ gaat ti ki̱n bärɔw kä kɛn diaal tämɛ thilɛ ram mi ci pɛr. Thilɛ. La lar kɛ jɛ ci gaat ti path, ci gaat ti thil ciöt number ba lar cɛ pieth. But kä mi ci Kuoth i̱ luäk. Kɛ ɣöö ni ɛn gɔɔy Kuɔth dee ji̱ luäk. Kɛ ɣöö nɛy tin ca nɔn i̱ ci path kɛ jɛn yiëër ɛ nyuur kɛ ji̱ ti rɛydiɛn. Tɛkɛ nɛy ti ŋuan ti ci fail. Cikɛ leny kɛ bär. Cikɛ leny bä kɛ dhok. Cikɛ leny kɛ tiɛth. Kɛn bä ɣöö bi raan tekɛ tha̱a̱ŋ dan di nyuurä kuenɛ. Ci jɛ leny bä kɛ jɛ nɔmɔ. Kä ti diaal tɔ ɣöö ci gɔɔy Kuɔth kɛn nhök dee kɛ ji̱ cɛ tuɔɔk kɛn ɣöö ram fail wal bä te Kuoth kɛ purpose kɛ kui̱dɛ. Aleluya. Aleluya. Cɛ kɛ rial kä Kuoth Nhial. But ɣöö di mi can duel gɔɔr jɛ go̱o̱n luth. Mi wanɛ luth jɛ banɛ ciaŋ tëëkä mi te nhiamda banɛ tiam. Kɛ kui̱c mɔ dee la rɔ ci lɔcɛ tɛth mi canɛ message mɛ naŋ kɛ rɔ̱kɛ. A liak tɛ Kuoth Nhial. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi. Amen.